Кемень иеде теде икеле стявтозь Норов физкультурань шумбралгавтомань кудось васты пелькстамонь налксицятнень. Эсь виест невтеме тезэнь сеедьстэ сакшныть Семилеень, Кочкурвелень, Сурвелень ды лия велетнестэ цёратне. Шумбракстнемань вал марто весень туртов пшкадсь прявт судьясь Олег Трясоумов. Эсь кортамосонзо сон тешкстынзе Россиянь покшчитнень эрявиксчист ды ёвтась мель седе ламоксть Норовсо ютавтнемс спортонь эрьва кодат пелькстамот. Налксемань пелькстамонь ваномо сеедьстэ сакшны тесэнь эрицясь Николай Наумкин. Эрзянь цёрась ламо иеть важодсь Семилеень тонавтома кудосо физкультурань тонавтыцякс. Кастсь аволь вейке изниця. Ды пек кенярды, зярдо эсь велень спортонь кудось пешксе эйкакшто ды покш ломанде. Тесэ ветяви истят кода легкая атлетика, конань тренирует Канайкин Владимир Алексеевич. Минчиник улить специалист, конатне тоже те эйкакштне ветить. Пек покш развитие сейчас пошло теоремань кармась кармась максомо внимание футболонтень. Ютавтомань лувонть коряс командатне налксесть кавто пелькст. Эрьвасонть 20 минутат. Сеске неявсь, весе анокт ансяк изнямос. Васенце налксемасонть вастовкшность Семилей ды Сурвеле. Васенце пельксэнть прядовомадо икелев лиссть азортнэ, 3-0. Ансяк седе тов Сурвелень налксицятнеяк пансть колмо оскат. Вастовомась прядовсь 3-3 счетонть марто. Омбоце налксемасонть Кочкурвелень ды Сурвелень цёратне весень туртов невтсть алкуксонь невтевкс. Сынь пансть кавтов кевейкее оскат. 6-5 счетонть марто изнясть Сурвелень налксицятне. Команда Семейный вадря. Лия налксемасонть Кочкурвелесь ансяк покш виень путозь изнизе Семилеенть. 6-5. Пелькстамонь малав весе налксематне ютасть велувонь коряс. Васня веенстнэ туить икелев, омбонстнэ жо сасыть эйсэст. А мейле ушодови алкуксонь пелькстамо изнямонть кисэ. Пшти налксема, ломанень правтнема, оскань панема ды лиясто тюремаяк. Весе налксематнень ютавтомадост мейле васенце тарканть саизе Сурвелесь. Омбоцесэ Кочкурвелень налксицятне, колмоце таркасо Семилейсь. Александр Данильчев, Кулят.